Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, Artíkulo 73 di Nashonnan Uní i Derechonan Humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai sa kita e lifestyle sali bula bando take what's mine. No ta nos, bosnan tin e kaya trubel Ta keda oprimi lei i nan no ta super Nos tin ku biba bai nivel pa bosnan biba super P'esei nos ta bin duru riba. Oyentenan bon tardi. Bon bini na e programa Nos Berdad. Despues di algun siman ku nos persona no por tabata live presente debí na naturalmente debernan ku èksamen, nos t'ei awe pa un programa bibu huntu ku naturalmente señor James Finis i nos komunidat i tur esnan ku ta sigui e programa. Danki di t'ei awe tambe. Awe un djaluna atardi, manera kustumber, e programa Nos Bèrdat, kaminda nos ta purba hasi nos esfuerso semper pa trese e bèrdat di e komunidat ku nos ta forma parti di dje pa hopi tempu kaba, trese e bèrdat ei di un forma kla, komprendibel, ku asta un mucha di ocho aña por komprondé tur loke ku nos ta papia di dje. Danki di ta sigui nos unda ku bo ke ta awe tardi, sea ku bo ta na Boneiru mes, na kas, den kamber, den baño, ku bo radio, òf bo ta sigui nos via un ke otro medionan ku ta disponibel, òf bo ta na nos islanan ruman Aruba, Kòrsou, Sint Maarten, Saba, Sint Eustatius, kisas asta na Hulanda. Danki di ta sigui nos awe tardi. Huntu ku mi pa hasi e programa awe posibel pa pone tur e ingredientenan nesesario pa e programa aki, pa realisa e programa aki, ta señor James Finis. Mi ta check wak si ya e ta den airu huntu ku nos. James, bon tardi, bo t'ei? Sí, mi t'ei. Bon tardi Sidney, bon tardi tur oyentenan. Sí, mi t'ei. Mi ta spera ke ta drenta e komunikashon ta bon. Siman pasá tabatin basta doló di kabes. Mi ta spera ta bai mihó awe. Sí, mi ta mi ta skucha e e ta zona bon. E ta zona bon sigur den mi orea. Mi ta kere ku e ora ei ta nifiká ku e ta zona bon tambe den orea di nos oyentenan ku ta siguiendo nos na e momento aki. Sí, James, un par di siman a pasa ku nos no tabatin komunikashon den e programa. Naturalmente tabatin komunikashon sí ku ku komunidat, ku tur esnan ku normalmente ta sigui nos. Konta nos, konta mi un tiki, anto automátikamente bo ta konta nos. Duna nos algun informashon di e di e desaroyonan di ultimo tempu, James. Ose di si, si bo nota nos a purba manda un par di komuniká di prensa ku ta ku a purba tene nos en un tiki. Pero pa resumí e ta asina ku nos na ta New York aktualmente, sí. Nos ta bin ta move pero nos awor aktualmente nos ta na New York, nos ta nos ta trahando naturalmente riba e e trabou di konsientisá i tambe mesora pa pa den kuadro di Boneiru bai bèk riba lista di teritorionan sin propio gobernashon. Esei ta e meta prinsipal ku nos ta hasi tur nos esfuersonan, ku tur nos sakrifisio ta pa bai bèk riba e lista. Anto e trayekto ta kanando hopi bon. Nifiká ku nos ta hañando oido, nos a logra den e par di dos tres simannan ku nos a ta akinan, nos a logra di hasi interferensia òf partisipá den den. Den e reunionnan di Nashonnan Uní, pasobra ta den Nashonnan Uní nos problema tin ku wòrdu òf nos situashon lo tin wòrdu trese dilanti. Den Nashonnan Uní e paisnan ta miembro di Nashonnan Uní ku ta e mayoria ku ta paisnan no desaroyá, di e terser mundu, ta e bloke grandi di paisnan, ta nan ta esunnan ku lo tin ku sostené nos Boneiru su kaso. Pa e wordo pa nos bai bek riba lista. Ke nos trabou grandi ta akinan enkele nos por den kuadro ei nos a logra trese papia of papia hasi intervenshon den algun konferensia kaminda paisnan ta presente lokual nunka lo a sosode prome den nos historia anto ta difisilmente Nos kaso nos nan lo tene di Boneiru pasobra esunnan ku yega banda di Nashonnan Uní pa fo'i Boneiru no ta no tin mag di menshoná nòmber di Boneiru den konteksto di nos situashon no tin mag di menshoná nòmber di Boneiru so nos a mira lidernan di Boneiru pafó di Boneiru bon Reina nos top'é den un den dos konferensha internashonal. Pero tambe e deputado Cecilia nos lo tambe den uno, pero nan tin mag di menciona e situacion di Boneiru. Nan tin mag di papia over di awacero cay na Boneiru, roya core, tipo cosnan asina. Pero e situacion real cu tin na Boneiru caminda tin hasta awoki hasta polis cu autoridad ta para fiestanan con educacion. Pero e tipo cosnan ey nan por papia over dje, pero nos si esey nos ta trece dilanti pa nan concientisa y pa cu nos por haya un solucion pa Boneiru y tambe proteccion pa Boneiru. Pero awe mi mi tin gana pa nos bai papia tambe over di e dia di mañan Sidney. Sí, Pero sí, sí. sí, pero e ta bayendo e ta bayendo bon den sentido nos tin cu wanta duro pasobra ta un sacrificio masha grandi mes pero na Boneiru siendo na Boneiru problema no lo worde soluciona. Ta pafó di nos por yuda solushoná e problema pasobra ta paisnan un bia mas, no gobièrnu di Boneiru ni gobièrnu di Hulanda, ta gobièrnu di otro paisnan ku tin interes di derechonan humano di tur hende na mundu, inklusive nos in Boneiru, tin ku yuda nos. No esunnan e gobièrnu di Boneiru ku esun di Hulanda ku tin interes cualicativo of nan ta focus riba un par di cosa pero no riba e e basico fundamental humano cu tin nos problema na Boneiru. Bon, mi ta hala Rosea. Bon, bon. Den un rato James bo a trece un bia mas dilanti e motibu di ta den exterior, den e caso aki awor aki na New York. E motibu di no ta for di kas, for di bo, laga nos bisa, bo ambiente di relativo confort, sinta einan anto purba komuniká ku eksterior, anto manda informashon, sperando ku informashon ta yega, etcetera, etcetera. A skohe pa i tambe siguiendo konsehonan tambe a skohe pa ta den persona. den exterior, kaminda bo mester ta i kaminda ku bo por komuniká i trese e kaso di Boneiru dilanti, kaminda ku otronan por komprondé, kaminda ku otronan por mir'é tambe manera e ta, anto pasobra tin mester di e otro teritorionan naturalmente pa por pone e kaso aki sigur riba agenda. Esei ta algu ku ta sumamente importante den e riba e kaminda pa pone Boneiru bèk riba lista di teritorionan sin propio gobernashon. Anto pa bo haña otro teritorionan, otro paisnan ku tin nan mes situashon tambe, pero pa bo haña nan komprondé bo situashon, pa bo haña nan ke hinka nan skouder tambe bou di e lucha ei, riba e ruta ei, naturalmente bo mester present'é, naturalmente bo mester konsientisá otronan pa nan por komprondé e situashon ku normalmente nan no ta pone atenshon na dje pasobra bo no ta bai drenta den un lugá simplemente sin ta invitá tampoko i kaminda ku bo sa ku bo no por drenta bou dje situashonnan aktual i tira un bista. Anto p'e motibu ei tambe ta un di e benefisionan n'e momentu ku Boneiru por ta riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon. E asuntu no ta bira un kos, un wea tapá, porta será, lus pagá, skondí skondí den kurá patras kaminda otronan no mag mira, no mag sa, no mag komprondé kiko ta e realidat di e hende lokal boneriano. E ta bira algu ku por. Mira, e ta bira algu ku por monitoriá, e ta bira algu ku por intervení den dje tambe. Esei ta un parti di e benefisionan n'e momentu ku bo ta riba lista di teritorionan sin propio gobernashon. James, pa nos move. Pa nos move un tiki bai den direkshon di so nos ta yegando prome di juli, hende grandinan sa bisa prome di julei, ya ora tur hende ta kompronde ku ta e di dos luna ku tin kasi mesun nomber pero tin un letter ta diferensha. Promé di juli tin un konmemorashon, konmemorashon abolishon di sklabitut, konmemorashon emansipashon, un momento pa para ketu na un temporada ku nunka nos mester lubidá. Un programa ku nos tabata siña, nos tabata indoktriná pa no papia di dje, no pensa riba dje, no kòrda riba dje. Anto sigur si bo papia mes di dje, papia e partinan positivo di dje. Maske kon tiki nan por tabata, nos tabata semper di generashon pa generashon indoktriná pa si papia mes, buska solamente e partinan. Ku otronan ta haña positivo. pa nos tambe ripití. Por ehèmpel, dia unu di yüli diesocho seis tres, e hendenan hasí esklabo a bira hendenan liber. Nos mester ta sumamente kontentu, segun otronan, ku nos a haña e libertat ei. Den realidat, e libertat ei no a yega serka e hende ku tabata sklabisá. Sí, a kita i skonde e kadena di heru. Sí, a bisa e hende, Bo por. Ya, awor aki bo ta riba bo mes. Wak kon bo ta hasi. Anto e kadena di heru a kambia bira un kadena den kabes di nos antepasadonan. Anto via nos antepasadonan e kadena ei den mente a pasa di generashon pa generashon i trese nos te awe kaminda nos ta awor aki, bibando den un kas relativamente moderno. Anto ora mi bisa moderno, kòrda den komparashon ku e tempu di nos antepasadonan, koriendo den outonan, tambe moderno, bunita, interesante, ku nos telefòn, nos mobil. Nos yunan tin fat bike. Nos ta move riba dje, hop den bario te anochi lat. I nos yunan tambe tin arma pa defende nan kurpa n'e momento ku nan ta haña ku nan ta bou di peliger, anto no tin otro pa yuda. Nos ta pensa, kere ku nos ta liber pasobra hopi di nos no ta konsiente mes di e kadena ainda den nos kabes. James, prome ku mi bai riba un pensamentu. Bo tin bo tin un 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 reflexion o algo riba e loke ku mi a kaba e trese dilanti ei? Sigur Sidney. Laga mi explica den manera aki. E e conmemoracion di mañan, mañana prome di juli, bo imagina bo ta con ta con nos a yega na Lena Boneiru. Ami a bisa pasobra ami awor ku mi tin sesenta aña, 2010 tabata diesinku aña pasá, ke manera mi a tin 45 aña awor, kai sigur no, ami por konta rápido. Bo magina bo na 2010 ora ku nos a haña nos den situashon ku Boneiru kambia su, nos a bai den situashon di Boneiru, anto ami no a a kuminsá mi no a. A asept'é pasobra mi a sinti ta algu hopi, algu basta robes, anto dor ku mi a lesa i ski, mi a lesa riba e ne momento mi a lesa promé bia over di Nashonnan Uní mi mes, pasobra mi sa kiko mester a hasi, pasobra mi mira ku nada mas por a hasi na bisa mi na Boneiru, anto mi a lesa anto mi a mira kos di lokual papiando dje awe nos a lucha na Nashonnan Uní, mi a lesa e dia over di mi a buska buska. Dikon? Dikon nos ta den kos aki? Pasobra nos lidernan ta papia over di koke, nan papia over di ken a vota pa ken, ken a traishoná ken, ken tabata kòrá bira bèrdè, ken ta bèrdè bira kiko, ken a mara nos na man ku pia. Te kosnan nan a papia over dje na Boneiru, pero e lokual ku mi a hasi na momento rápido, pasobra mi mester a hasi algu, pasobra mi a sinti mi mester a hasi algu, anto riba mi a komprendé ku tin algu ku yama Nashonnan Uní, sí. Anto ku tin algu yama derechonan humano, kosnan ku nunka mi tene 45 aña promé. Na 2010 promé biaha mi a bini en kontakto ku nan esei. Pa hende nan komprendé kon kon resien e selebrashon di konmemorashon di kos di di promé di yüli a bini na a bini nos papia dje na Boneiru awe. Anto ora mi mi mira ku tin e kos di paisnan sin propio gobernashon, mi mira tin kolonia, mi tene papia kolonia, pero mi komprende kiko ta kolonia. So prome mi lesa i komprende kiko ta un kolonia di bèrdat. Anto nos ora mi komprende ku Boneiru ta un kolonia, mi komprende ku nos a tin derecho komo hendenan ku ta biba den un kolonia di Hulanda. Anto e kosnan ei mi a skibi den mi promé karta, anto ta riba e punto nos ta awe na komunidat internashonal. Si mi ta sa, si mi ta tin background legal, mi a kometé algu ilegal a sosodé, algu kontra kos ta bon. Biniendo bèk yori, ke meni esei mi a hasi, anto einan mi a kuminsá skibi karta di obheshon kontra di lokual ku nos ta den awe, fe momento, riba mi mes. Awor, den e pensamentunan, paso ta bin mi purba sigui komprendé dikon, kiko ta kolonia, kiko pasa, awor mi a komprendé mas profundo kiko ta sklabitut, right? Pasobra ku nos no sa di nan di bèrdat, te nan nan no ta pasa nan, nan ta splika nan na Boneiru nan edukashon ni nada, òf no entra parti di e edukashon pa nos sa. Ante ora na 2010 sunai, ora mi a sigui wak Pero mi a haña, mi a haña un fet, mi a haña algu riba internet ku ta bisa promé di yüli tabata abolishon di esklabitut. Sí. Na 2012, Sidney, komprendé ke mi a splikando aki. Pasobra ora mi a mira promé di yüli mi di, mi tin hasi algu ku e kos aki. Ora promé di yüli bin, mi a skibi un komuniká di prensa ku mi mes informashon mi a saka for internet e dia promé di yüli 2012. Promé bia mi kasá. Na wanneer na hopi hende bira anshá di primera bes ki bie, wanneer siente bisa hoy, bo tin mag di papia over di kos, a koy pasado, laga para, bo bai den pasado, no tin papia di konei, awel nan hendenan na Boneiru tur banda nan a sali riba di mi, of hendenan e grupo ku tin Boneiru ta meta awe, si e grupito ei, nan a bira loko na Boneiru. Lami djis. Awor ati mi di la mi djis ku e e artíkulonan papiamento kortiku, mi a pasa kortiku dor di dje. Sí. Boneiru, mi a pasa, e ta un press release promé di juli 2012. Sí. Pasobra promé bia ami a haña sa di Covid-7 na e momento pasobra asuntu di Boneiru ei, to promé bia ami a skibi hopi dje tambe pasobra mi kasa Niun hende na sa, mi mama, scucha bon, mi mama ta despues di seis o shete aña, na 2019, mi mama haña sa cu ta prome di juli. Mi ka bisa mi mama ta hende mas, mi sa cu no sa nada na Boneiru, ta hende mas menos informa na Boneiru. Ta un hende cu a wak television tur dia, e sa noticia di tur caminda mundo. Sí, dos, Sí. na 2019, ora mi a bai, mi a, mi a hasi un dia prome di juli na, na Rincon, den, den misa Rincon, mi a duna un, un, un speech kortico over di prome di juli. E dia mi mama a bai ku mi e misa Rincon, anto ora nos a bai kas bek, e di, mi yu, bo sa ta prome bia mi a tende koki. Ta 2019 mi a tende prome bia, lokual a selebrá konmemorashon di mañan. Te mi a bin bek. Na prome di juli 2012 nan skibi asina aki, Abolishon di sklabitut, 150 aña pasá, prome di juli diesocho seis tres, Estado a paga kada doño di katibu 300 florin pa kada katibu, hòmber, muhé òf mucha pa laga nan liber. E katibunan ta keda bou di kustudia, awor ku nos tin kambia nòmber katibu, esnan hasi katibu. Ta keda bou di kostilla di e doño riba e tereno di e doño pa un término di tres aña i lo risibí pago pa nan trabou, di kual mitar di nan salario pago ta bai direktamente pa gobièrnu. Promé juli 2012, 150 aña despues, Estado a paga 300 miyon pa kumpra e mesun pueblo boneriano hòmber muhé bèk. E pueblo boneriano ta keda sinku aña, di 2010 pa 2015, pa despues evaluá kon lo mara e pueblo pa eternidat komo esklavo moderno den estado aki. E pueblo tin ku sigui paga mitar di nan salario bèk na estado, gobièrnu, pa medio di impuesto tur gastunan ehersé dor di gobièrnu riba nan. Kiko a kambia? E kadena a wòrdu kitá di nos pianan ofisialmente na 18 seis. 350 aña pasá, pero nos a keda 150 aña mará n'e kadena invisibel. Nos a keda mará n'e kadena emoshonal i mental. i a keda ta sirbidó òf katibu o manera nos konosé humilde boneriano na nos doñonan. Awe promé di yüli mi ta disidí ku nos lo liberá nos mes for e kadena invisibel aki. I mi mester disidí ku mester wòrdu respetá komo hende, no ta sirbidó i ta katibu mas. I ami ta disidí ku mi mester wòrdu respetá di dor di tur otro hende i di tur otro nashon, i ami ta eksigí rèspèt pa ami i nos pueblo i nos entidat i dignidat mester wòrdu respetá awor. Ke mende e ta ban tiki mas, pero mi a duna un bista kiko mi a skirbi na 2012. Sí, sí. Signifiká ku despues di esei kada tur aña òf añanan siguiente ta sigui purba di e promé di yüli skirbi algu pa sigui tresé. Anto awor aki mi a skirbi karta gobièrnu tambe bisa nan ku nan mester rekonosé dia, nan mester selebrá dia, den kos mi a hasi durante añanan. Anto nada no a sosodé. Bo sa ki di algu a sosodé? Sydney, Bai na 2022 nos a sali for Boneiru, nos a bai nos a bai den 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 Caribe, den Latino America. Anto ora nos a bai Surinam, si, na na juli 2022, Hulanda ta bisa nin ke tene nada. Mi ta kòrda kon tur prome minister di Hulanda ku reina a bisa ta nos a biba, ta nos kos. Nan ta asina nos a saka saka Boneiru su situashon na komunidat internashonal, Caricom, na Caricom na na Surinam. Un luna despues, un par di dia despues, prome minister di mi a bai Surinam, mi a bai duna despensa na hañ'é. Asina Hulanda, nos a pone Hulanda bira tur su plannan, programanan ku e tin pa nunka a papia over di koki, ora nan bai pidi pisa nan ku nan ta 200 miyon tambe, alor di tur hende ta kumpra tur hende atrobe, nan kere nan por a kumpra Caribe, nan a kumpra tur hende, anto pa kere ku nan sali for e koki. Awèl, awe mañan ta un ta un parti di nos viktoria ku nos no keda ketu, nos lokual ku nos a haña sa, nos a skibié sin miedu. Anto esei mi ke yuda awe tardi start e diskushon. Ku e base ei pa komod'é unda nos ta awe. Anto awe pa mi e e kuminsá Hulanda ta ta hopi avansá riba e tereno di tene informashon òf skonde informashon pa nos nan, pero abo mira kon nan kon nan nan a tuma e e rienda over rápido over di e asuntu ki mesora pasobra lugá liberashon. Ta parti di dekolonisashon. Nos tabata un kolonia. E promé esklabonan den Boneiru tabata nos indjannan ku ta biba den isla ku nan a hasi esklavo. Un ta hende afrikano tabata esklavo promé na Boneiru. No. Esklavo di holandesnan ku spañónan, holandesnan spañónan tabata hendenan indjannan. Ta ora ku nan a kaba destruí tur. Riba e islanan, e ora nan a bai kaminda ku nan por dikon den salin salu na el. Bo sa kuantu hende su bida ta? Kuantu aña bo biba ora bo traha den salin salu ei sin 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 kiama e e kiama ku nan ku bo stima ke seti abo parti di dje di trabou. Kon yama e trabou ei? Sindikato. Esklabo nan tin sindikato di trabou. Nan tin sindikato di trabou pa bisa bo tin bo tin traha. Ora solo kima bo tin stop of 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 dia no nan a traha nan nan bida tabata kuater pa ocho aña p'esei indiana a kaba ku tur na Bonaire esei nan mester a bai Afrika bai buska pa bin sigui kaba ku nan bisa esei nan no konta no mañan pero nan a bis'é awe bon sirbi. Sí, e trabou ku salu ta algu ku a konsiderá komo un straf pa esunnan ku komportá nan mes malu. Anto asina tabata trese tambe di e otro islanan hende hasi esklabo ku no por a aseptá ku nan no por a doma, doma ke men hasié mansu, e hendenan ku tabata rebeldiá. Eseinan tabata bini den Saliña na Boneiru pasobra e tabata un kolonia kaminda bo tabata risibí bo straf. Anto manera bo a bisa ei James, bo bida ta sumamente kòrtiku trahando den saliña di salu, ta dos bia mi ta bisa e mesun kos, saliña di salu, trahando den saliña ta kondishonnan fatal. E echo ku e salu ta blanku den e solo ku nos tin ta daña bo bista den un tempu sumamente kòrtiku. Pues mayoria hende su bista tabata bai atras rápidamente. E kombinashon di si bo tabatin kadena òf si bo tabatin metal na bo kurpa, E kombinashon ei ku salu tambe tabata algu destruktivo pa bo kurpa, pa bo kueru, pa karni na bo kurpa. Pues esei, si tur, si ken ku ta deseá simplemente pensa riba esei, traha den solo. Traha den salu, anto naturalmente e tempu ei bon tabata tin brel di solo, anto si tabata tin mes abo lo no tabata por a bistié, anto traha ku heru, metal i tin metal na bo kurpa tambe. Kon e kondishonnan ei tabata. Pero eseinan ta parti ku no ta deseá pa e hende keda kòrda, pa e hende pensa riba dje. James, Mi ta bai pa un pensamentu, anto kasualidat no ta eksistí. Semper m'a bisa, kasualidat no ta eksistí. E pensamentu aki James a nase na aña 2022. Mi a tende bo menshoná awor ei aña 2022 tambe. Mi sa ku esei ta relashoná ku karta òf ku misa. E 2022. Caricom. Ablief? No, Caricom. Sí, e moveshon pa Surinam. Sí, sí, sí. Anto, anto, anto kos a duna, anto Hulanda a kambia nan idea ori over di sklabitut. Nan, nan kere pidi despensa ori. Aha. Pasobra nos a, sí. Sí, ok. Anto n'e momento ku nan a hasié kel a bira un tema pa gobièrnu hulandes, Anto e ora ei hopi hende akinan a mir'é komo un tópiko pa papia tokante dje, pasobra promé e tabata tabú ku mester tabata skondí, silensiá, ketu ketu tapá, skondí den kurá patras kaminda lus di dia no mag pasa. E asuntu di pasado di sklabitut. E pensamentu su título ta e ta un pregunta su título Emansipashon na diesocho seis tres? Emansipashon segun e promé ensiklopedia hulandes sistemátikamente organisá, esta ENSI, ta su abreviashon, i Wikipedia ta e búskeda di e desaroyo di derecho igual i independensia pa gruponan ku anteriormente tabata den un posishon atrasá. E palabra emansipashon ta bini di e palabra latin emancipare. Serka e romanonan esaki tabata e proseso ofisial kaminda e yu hòmber ta liberá di e poder di su tata. Bo por mira esaki tambe manera e proseso natural kaminda e mucha hòmber menor ta bira un adulto. Awendia, emansipashon no ta un proseso ku di mes bo ta pasa den dje i alkansá, pero ta algu ku hopi tin ku lucha p'e. Esta emansipashon. Maske hopi bia nan ta lucha p'e, pero en bano. Nos por papia di emansipashon di esklabo na aña diesocho seis tres? Abolishon di sklabitut na e kolonianan hulandes dia unu di yüli di aña diesocho seis tres a nifiká ku e doñonan di plantashon i di katibu a risibí kompensashon di treshen florin pa kada katibu. Na e momentu ki e treshen florin ei lo ta 5000 dòler. Miéntras ku e katibunan supuestamente emansipá mester a keda traha riba plantashon pa paga e pida tereno, e pida tera kaminda nan ta biba. Paga tera. Tambe a introdusí diferente lei bon skirbí, lei bon skirbí, shonnan. Mi a ripitié pa e sink den nos mente, pues awendia tambe tin lei bon skirbí ta biniendo. Lei bon skirbí pa mantené e eks esklabo bou di dominio di e doñonan di plantashon. Ku otro palabra, pa esun, emansipashon a nifiká risibí kompensashon finansiero, reparashon, pa kada esklabo ku el a pèrdè, miéntras pa e esklabo mes, Emansipashon a nifiká keda den e mesun posishon atrasá i sigui traha pa proveé pa su mes i su famia. P'esei, den mi konsepto, nos no por papia di emansipashon di esklabo, emansipashon di katibu na aña diesocho seis tres. Nos por aseptá ku a kita kadena bisto for di kurpa di esnan sklavisá. Pero e kadena mental, esun ku no ta bisto, esei a keda intakto. Sklabitut di hende pretu den realidat nunka a terminá. Simplemente a remplasá e kadenanan di metal di e sklabisadónan ku kadenanan mental di e sientífikonan di ingenieria sosial. Kiko ta ingenieria sosial? E ta un intento, un esfuerso ku ta bini di ariba bai abou pa influenshá sierto aktitut i komportashon sosial na gran eskala. Generalmente e ta bini dor di gobièrnunan, pero tambe ehekutá dor di medionan di komunikashon, akademia òf gruponan privá pa produsí e karakterístikanan deseá den un poblashon di enfoke. Esei ta ingenieria sosial. E hende pretu ku no ta pensa krítikamente nunka ta ripará e kadena mental ku e tin. Un pueblo konkistá i dominá ku nunka a emansipá ta kondená pa sigui biba oprimí te dia ku sea e pueblo mes o su desendientenan su wowo habri, nan mente klara, anto nan uni tur nan forsa pa kibra e dominio di nan opresor. Kòrda, te dia ku sea e pueblo mes o su desendientenan su wowo habri, nan mente klara, anto nan uni tur nan forsa pa kibra e dominio di nan opresor. Ora e pueblo su wowo habri. Esei ta e promé paso. Pensa si kon nos desaroyo ta den e situashon aktual. Kon e kantidat di habitante ta subi, anto kon ta ku e persentahe lokal boneriano. James. Sí, nos chamo. Sí. Sí. Sí, sí, mi escucha Sidney. Sí, sí que den, den cuadro ahí, a mi ta trabajando riba un, un uh, comunicado de prensa pa, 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 pa mañana. Anto me quiere ku e título ta pasobra nan nan ta bisa nan tene hopi hende na Boneiru of no hende un grupo bisa eh nos ta liber nos ta liber kiko papia ku paskiko nos ta papia hopi djeu nan ta rabia ku mi mes nan papia koke nos ta liber pero den kuadro internashonal de lei pasobra mi a splika ta diesinku aña pasa ami a sa ku prome yuli ta ta dia di emansipashon. Nan a sa 2019, anto mi papia pa otro hende, nan sa kada hende papia pa nan mes, dos hende nan bo papia p'e den momento aki, nan mes ta na kòrda ku nan a bisa mi, anto tur sobra hende lo sa ki dia nan a sa, òf nan no sa mes ainda, pero laga mi bin bèk riba dje, e e parti di ami ami ke yama e komunikado di prensa libertat kondishonal, pasobra nos bisa nos ta liber. Si bo wak e, si bo wak e den cuadro pasobra esaki si no sa bon, ora awor dia nan tin hopi cos cu cu inhusticia cu cos nan no sa cu tin libertad condicional te mende ora cu un hende nan bis'e ora cu e ta prisonero nan nan eindelijk nan bo ta un prisonero pero paso eindelijk nan condena bo pero bo ta duna bo libertad condicional. Anto nan nan lagau biba pafó di, nan lagau pafó di prizon, pasobra enkele nan ke sera bo, nan bisa no, nan duna bo libertat kondishonal, anto pero e ora ei bo tin keda bou di supervishon, kondishonnan di supervishon, pero tambe bo tin komportá bo tambe, bo tin keda komportá bo bunita, pasobra si, anto bo wòrdu evaluá pa e e e e e grupo ei, e grupo ku a pone kondishon pa bo ei. Awor den nos caso e koki ta pas net den locual cu nos nos ta conmemora mañan como dia di libertad. Ta un libertad condicional nos a haña, anto na 2010, pasobra nos ta riba e camino di emancipacion, pero na 2010 da worde e draai un stap back. Anto stap back ei mi a explique den sentido cu nos tabatin un gran grado di di decisionnan politiconan cu nos por a tuma como como pueblo, pero nan a word kita. Na e momento aki, con emancipacion por ehempel, manera semper a splica hoy, ta e ora bo ta liber di restriccionnan legal, social, politico o economico, of specialmente ora bo ta liber di colonial rule, ke men di Gobernacion colonial. Ken ta goberna Boneiru? Hulanda ta disdi. Esei yama gobernacion colonial. I leynan colonial. I leynan colonial. Si, e leynan. So, nan ta traha ley. Esunnan ku ke komprende awe ni mañan, pasobra esei ta e grupo ku ta domina Boneiru den e momento aki, nan yuna lo bay komprende ki nos splikando awe. No ta problema. Pasobra nan tin ku manta i control opresivo. Awor, e parti libertad, caminda nos a bisa, hey, nos ta liber, nos ta liber, pero e libertad a mañana condicional, pasobra libertad nifica ora bo tin e derecho di haci decisionnan, bo mes escohonan, y bo tin biba, bo por biba sin worde controla pa otronan, sea di gobierno of di sistemanan. Anto, mas, mas concreto ainda, filosofo a bisa, E ta mira e libertad e condicion esencial pa dignidad, sí, autodeterminacion y desaroyo humano. Den nos caso, no, e parti libertad politico. Si nos por vota, eh, vota pero nos nan por tuma decision pa nos, ta nan ta dirigi, ta nan por haci e decisionnan pa nos, of ta otronan ta controla nan. Awor, un mas, un mas, un dos cos mas mi ke manda e cos. Esaki ta hopi importante awe, pasobra pa papia hopi dje, pasobra mañan tin un grupo cu cu te haci un ceremonia, pero e ceremonia ta ceremonia di tene nos pueblo cuminsa mes bou di mesun sistema, pasobra cu no yuda nan a desaroya sali for di cos aki, pasobra bo bo tin bo tin libertad cu bo tin miedo di expresa bo mes, bo por expresa bo opinion, esei bo ta liber. Bo tin miedu di di para pa bo pa bo asuntonan, bo bo fiestanan, manera tin San Juan kosnan e dianan aki nan ta para tur kos pasobra ken ta disidí riba bo sèn, bo bo libertat ekonómiko, ken ta disidí riba sèn Boneiru? Bo riba riba plantashi den tempu di esklabitut bo tabata traha bo bo ta haña un entrada pero ora bo bira hende liber bo bo sèn ku bo a paga na belasting supos ta bo tin Us'é pa abo, pero ken kontrol'é? No, no, no bo hendenan ku bo ta vota p'e. Ta Hulanda ta kontrolá bo sènnan ku bo paga na belasting. Riba plantashi ta mesun kos, despues plantashi ta mesun kos. Ke men di? Anyway, abo pa mi bin rápido pa pa riba e kos di mañana state, pasobra tempu a bula rápido. E dor di pará ku nos a kuminsa hopi laat sete, nos a kuminsa kasi dies pasá kuarto pasá nan. Pero mi sa ku mi no mi sa ku no ta un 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 no ta no ta ku yama no ta krea de riba tempu pero mi ke bisa algu mas algu mas prome ku tempu pasa. Ey anto pa ironia ta awor nos a papia over di e saliña pasobra esei ta simbolisá sklabitut na Boneiru to pero no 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 e saliña e kasnan ku nan yama kas di katibu esei a simbolisá sklabitut to. Sí, Pero, esei ta bo imaginá propaganda, bo. James. Sí, abi? Propaganda. Propaganda. Esei ta Sí, un mentira. sí. Propaganda. Sí, awel, esei mi ke splika. E mesun manera ku nan ta selebrá, òf nan yama ku selebrá mañan e dia di abolishon ei, ta un abolishon kondishonal, ta un abolishon, ta abolishon, ta kita nan kita e kadenanan, pero bo no ta liber pasobra bo no por disidí Riba nada ku ta tin aber ku libertat, bo derechonan. E mesun sistema ei e pasobra riba e poster mi a mira di e kos di mañana tin e kasnan di katibo. Sí. Entonces ei ta e propaganda, e propaganda ku a mal informa e pueblo of mundo pasobra e kasnan ei wòrdu traha ora ku sklabitut a kaba. Niun katibo no biba den kasnan ei, anto dor ku nan konta nos niun historia di sklabitut. Nos ta mira e kas ei, nos ta sinti doló, nos no sa kiko tin tras di e parti ei. Ke men di Nan, nan a henter e traha, sistema. James, nan a traha e kasnan ei dies aña promé ku diesocho seis tres. Dies aña promé. E esklabonan, 1850. e esklabonan no a biba den e kasnan, pasobra nan tabata keda un otro kaminda mas meimei paden. Hendenan ku bai buska por haña artefaktonan i kosnan ku hendenan tabata usa e tempu ei, pasobra semper kaminda un hende biba, kaminda un grupo biba, ta keda kosnan atras ku bo por Haña, deskubrí, etc. Na e momento ku bo koba buska. Einan nan no a biba. Sigui numa. Anto den kua si seti anto den esei mi ke splika mi duna hendenan Boneiru pa hendenan pa konosé ku esei no kambia ke mende tur kos ku bo a sali bin for di e gruponan ku nos a yama kolonisá ku informashon. E fiesta, e selebrashon di mañana ta kolonisá ketu bai. Ke men di e e ta di mes kos ku kasi katibonan ei, ta mesun tipo di sistema a keda hasi ku nos na Boneiru. Ta p'esei ami ta diesinku aña pasá so mi a sa ku ta tin promé di yüli. P'esei mes e yunan, e muchanan ku a nase despues, e muchanan ku ta tin Na 2010 a 2005 na e ku awe a bira grandi no sa nada ku di Boneiru su situashon pasobra e sistema a mantene ku nos foi den historia te awe te mañan. Mañan un dia trobe di manipulashon kolonial. Anto esei a ta mi kontribushon awe tardi pa tur hende. Ora bo tende na e papia, nan no tin ke nada bon ku nos no. So bon ta ora bo ke splika un hende bèrdat, dun'é oportunidat pa e reflekshoná, pa e krea su opinion, pa e komprendé su mes. Pero si bo keda bin keda manipul'é ku informashon, manera e kasi katibu nai, a kasi katibu nai no ta hasi nan un simbolo mundial, ami ta yuda pa hasi un simbolo mundial di kon nan a manipulá un pueblo inosente manera Boneiru ke te ainda e lidernan a bai Hulanda bai saka djente anto bin bek anto a sigui yuda nan a sigui manipulá e pueblo. Esei ami ke bisa ainda promé ku riba e kos di mañana pasobra ta sete realidat tur lokual ku nos a bisa awe ta facts base, facts base. Ok, James, mi ta duna bo mes e oportunidad pa bo sera e programa pa awe. Bo tin un minuut. Bon, awel e ori mi tin bisa ori ku nos ya mañan, ya mañan ta un dia. Ku nos tin ku wak kuminsá den un kuadro mas amplio ku sorry nan bisa así mañan ta un dia ku nos tin ku bin bek no un dia di konmemorashon so pero nos tin kòrda ku nos tin lanta fo'i soño nos tin lanta lanta i reklamá ku nos tin un historia ku nos mester sa. No laga nan sigui konta nos e historia ku no ta esun bèrdat. I tambe honra nos komo sa e legado di nos ansesternan, nos antepasadonan. Enan aki a sufri i muri den e saliñanan ei. Nan lo bisa en kas pasobra nos papiando riba esei awe. I e kaminda di emansipashon a wòrdu pará. Pa nos, na 2010 la para, la stop. Ta p'esei nos tin bai riba e list di Nashonnan Uní pa haña guia, pa haña protekshon, sino bonerianonan, Boneiru lo desaroyá, pero sin boneriano, pasobra bonerianonan nan emansipashon a para ora ku kita nan gobièrnu, hinka nan bou di un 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 dominio kolonial atrobe. I ta ento na e momento ki bonerianonan ta riba e lista pa eliminá, pasobra nos ta kabando. Anto esei ta kosnan ku di reflekshoná riba dje, pasobra esei mañan ta un dia pa reflekshoná i skucha hende naisi, pero kòrda ku bo yunan, nos nietonan, si nos no lanta awoki, nan lo tin nada pa nan. Nan si, Boneiru lo tei un plan grandi pa Boneiru, pero no pa esunnan, pasobra nunka Nan no a educa bo, nunca nan no tin abo interes na prome lugar y awor bo a mira e tambe, pasobra tur locual ta pasa aki ta resultado di no respeta nos derechonan. Bon, asina mi kier a yuda awe tardi Cindy, danki, danki pa pa guia, pa yuda nos y tambe danki na tur hende cu ta scucha, mi sa cu ta temanan complica. Mester mas tempu papia hopi nan. Nos ta papia hopi rapido pasobra e tempu ta kortiko, pero mi ta spera ku algun informashon keda ku nos por hasi uso di dje. Pasa un bon anochi. Chau chau.